Biya meunyo aneuk kan aneuk nyang saleh. Imeudoa keu ureueng ka meuninggai, keu ureueng syik peue ék trok, trok aneuk meutuwah, ka meudoa. Ha, sabab aneuk saleh nyan, teugeukheun aneuk saleh, saleh nyan lawan salah. Ha, makna saleh nyan, ha, nyang kon salah. Nyang teuh ureueng salah, ureueng hana seumayang, ureueng peubuet desya. Teuma tanyoe desya kôb jai. Ha, taseumayang tan tapeue han. Tameudoa keu ureueng syik dek geuteurimong, doa aneuk keu ureueng syik insya Allah geuteurimong. Teuma keulayakan doa nyan na syarat dan aturan. Han geuteurimong doa sidroe-droe hamba, hamba nyang selalu bermaksiat kepada Allah. Nyan han geuteurimong. Ha, sabab hamba nyang lalée deungon buet maksiat geumeudoa. Ha, meunyo hana geutobat ilée han geuteurimong. Ka lheueh geupeugah lé Ibrahim bin Adham, man nyan ka ata ulama peugah, nyang Allah Taala peugah, "Fastaghfiru innallaha ghafurur rahim." Bertobatlah kamu, minta ampun olehmu, Allah Taala akan mengampuni, artinya taubat. Nyan makna fastaghfiru, kon hana taubat-taubat. Nyang meunan makna.